ASDC, KSA, KNCA pen Hill State aphan kachesong kepangcheng Prime Minister aphan pinpur alo kelo. Kelun kekan angbong Rangsina Sarpo Film Award kelong abangphu bangphi atum aphan nong-e kipi Ruetu Alam Arjan kethom phli anong-e kelong. Jyoti Terangpi aphan Longbi Chidu anong-e kepajir. Kardom, News Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. ASDC, KSA lapen KNCA atum Thereng 26 arni Diphu rongsopi Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along Hill State aphan armu kachepaklang asai padopon. ASDC long live. Article 244A is our right. KSA, ASDC, KNCA long live. No Hill State, no rest. Kataram pen Diphu rongsopi asining alongli padingdang lang anpin Bharat a Prime Minister aphan pinpur alo kipiji aphan kachesong arat Ru Semsonsing Ingti Park pen Deputy Commissioner asai hem an armu chedengta pado. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat arjuding klui pen kehang ahemprek state prapjin pen inglong akhei arideng kechari ajakong nangpi serak nangpo puta pinpur alo along songja atum pachetak. ASDC asongja pu Holiram Terang, Jotson Bey, Chomang Kro lapen ari sangho atumsi armu chedeng japon. Pahai nang, pahai nang. KSA long live. গ্ৰহণ কৰিবই লাগিব। আৰু সেয়ে প্ৰথমবাৰৰ বাবে পুনৰ আমি ASDC, KSA আৰু KNCৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে আজি পুনৰ এটা আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছে। আমাৰ আশা যে ভাৰত চৰকাৰে আমাৰ কথা শুনিব আৰু আমাৰ যি দাবী সেইটো পূৰণ কৰিব। Diphu Cultural Affair pen kepado Rangsina Sarpo Film Award 2017 anong-e kelong atum aphan Diphu Joysing Dolo Auditorium Hall along Thereng 25 aningkan sam pajirpon tanglo. Ason ason anong-e kelong abangphu bangphi atum ke Best Film Ruwetu, Best Playback Singer Male Prem Terang, Best Playback Singer Female Bari Rongpharpi, Best Choreographer Dhonison Terang, Best Videographer Henry Terang, Best Music Director Horen Tokbi, Best Costume Director Phudang Kramsapi, Best Actor Male Bijoy Lekthe, Best Actor Female Hewali Teronpi, Best Screenplay Jorsing Bey, Best Art Director Dilip Bey, Best Comedian Bidasing Teron, Best Child Artist Thengtom Timung atumsi chepalongponlo. Karbi Film Society pen kepado Longbi Chidu lun kelun kachepate Thereng 24 arni Diphu Joysing Dolo Auditorium Hall along pajutpon tanglo. Laso anong-e aphan kadokave kachepate bang throk, bang throk angbong Jyoti Terangpi aphansi lun kelun theknei anong-e aphan apun choklo pusi kangsai amei pen pachetak. Alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atumsi lakh isi anong-e lapen nong-e asim pajirpon. CEM Ronghang alangli jongjung pen anong-e kelong alunsepi aphan lakh isi kerap pajirponji puta nong-e keron amei along ningje. Non malomso apor aphan dihna apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. and grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Throksi angdeng Rangsina Sarpo Film Award 2017 along ruetu alamarjan atum kadokave pho anong-e longsi Karbi Anglong isi ovelir aphar sonsepon. Ruetu alamarjan pen Best Film mate kelangmenei alamarjan, Best Director, Best Videographer, Best Actor lapen Best Music Director anong-e chepalong. News Time abang lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.